Bisa lagi, di. Setengah mati lewat. Setengah mati, di. Iya. Bisa tiba.